Horas, kali ini kita membicarakan tentang turi-turian ni Ompung Siganjang Ulu dohot Ompung Sigodang Ulu. I ma sian pomparan ni Ompung Si Raja Oloan. Tabe ito, uda, amang tua, ompung manuturi ahu. Sian sude turi-turian na hujaha, turi-turian ni ompung on ma na umlomo rohangku. Nia ma alana, alana ompung on ias do rohana manjalo songon dia pe rupana dilehon Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Ndang na gabe mandele nasida, ndang tangishononna. Alai tongtong nasida semangat, asa lam tamba malona bisuk nang parbinotoanna. I ma kan, gabe jolma na malo na marbisuk, sangap do ompung on sar goarna angur di liat portibi on. Suang songon i ma nian hita ate, tongtong ma hita semangat marsiajar. Botima, tapungka ma turi-turian on. Di na laho mangaranto Ompung Si Raja Oloan dohot Ompung Si Raja Silahi Sabungan, dung sahat nasida di Siogung-ogung di Pangururan, ditatap nasida ma ulu ni huta i. Tok ma roha ni Ompung Si Raja Oloan na ingkon maringanan ibana di Pangururan. Anggo Ompung Raja Silahi Sabungan dipatorus do pardalananna sahat tu Silalahi Nabolak. Dung i mangoli ma Ompung Si Raja Oloan dohot boru Limbong. Tubu ma dua anakna, i ma Ompung Siganjang Ulu dohot Ompung Sigodang Ulu. Tudos tu rupana do goarna. Songon na di hita, boha ma molo tubu anakta songon ompung on. Jala sonang do roha ni nasida. Dung i laho ma Ompung Si Raja Oloan tu luat Bakkara. Ndang sadia leleng, mangoli ma muse Ompung Si Raja Oloan disi tu boru Pasaribu na mansai uli rupana. Tor las do roha ni Ompung Saribu Raja na disi tu Ompung Si Raja Oloan. Dung i tubu ma muse opat nai anakna disi. Tor dilean Ompung Si Raja Pasaribu na disi do hutana tu Ompung Si Raja Oloan. Tudos tu goar ni huta i do dibaen panggoaran ni Ompung Pasaribu i, i ma Bakkara. Na timbo na balga jala na bagak do Ompung Si Bakkara on, jala ompung on do haholongan ni Ompung Si Raja Oloan. Dung i tubu ma tolu nai anggina, i ma Sinambela, Sihite, Simanullang. Dung tang ma pamatang ni Ompung Siganjang Ulu dohot Ompung Sigodang Ulu, martahi ma nasida na ingkon jumpanganna Ompung Si Raja Oloan baen siholna. Dung sahat nasida di luat Bakkara, tung mansai las ma roha ni Ompung Si Raja Oloan manomu nasida. Dipatanda ma nasida tu anggina na opat nai i. Naeng masa ma antong horja bius di huta i. Dipangido Ompung Si Raja Oloan ma Ompung Sigodang Ulu mangalului na ringkot tu horja bius i, i ma songon hotang na sungkot tu langit. Jadi inna Ompung Siganjang Ulu ma, boasa ma holan anggingku disuru hamuna mangalului na ringkot tu horja bius i? Ingkon dongananku do da anggingku, inna Ompung Siganjang Ulu. Dung sahat nasida di Toba Longolongo, dung dapotna ma hotang na sungkot tu langit i, inna Ompung Siganjang Ulu ma, huida-ida, ndang lomo roha ni damang dison hita. Mulak ma hita tu Pangururan. Ba molo ahu hahang, las do rohangku naeng pasidohot tu horja bius i, inna Ompung Sigodang Ulu ma. Hape dung sahat nasida di luat Bakkara, nga sae be ho pesta horja bius i. Gabe muruk ma Ompung Sigodang Ulu. Laos disampathon ma hotang na sungkot tu langit i di alaman i, mangido mulak ma nasida. Dung sahat nasida di Pangururan, dung dijumpangi nasida dainang dohot datulang, anggo Ompung Sigodang Ulu dipatorus do langkana tu Toba Longolongo, di dia dapotna hotang na sungkot tu langit i. Disi ma ompung i martangiang. Dung i boi ma ompung i mambuka huta. Gabe digoari ma huta i Sihotang, i ma huta Sihotang saonnari. Gabe dijou jolma ma goar ni ompung i Sigodang Ulu Sihotang. Anggo Ompung Siganjang Ulu dipatorus do langkana tu Pusuk Buhit. Disi ma ompung i martangiang. Dung lam tamba bisuk parbinotoan, hamaloan dohot hadatuonna, gabe boi ma ompung i pasohon udan habahaba na habaeran ni jolma, i ma udan baho. Dung i mulak ma ompung i tu Pangururan. Ala nunga boi ompung i pasohon udan na habaeran ni jolma, i ma udan baho, udan habahaba. Gabe digoari jolma ma ompung i Baho Raja. Inna ibana ma, baho do au, inna Ompung Sigajang Ulu, Baho Raja. Boti ma turiturian ni ompung on, ompung na martua, na marsahala, na sangap tarbarita goarna di liat portibi on, angur goarna sitorop pinompar, i ma pasupasu ni Tuhanta pardenggan basa na bolon i, ompungta sijolojolo tubu. Mauliate di hamuna naung manonton video on. Horas, horas, horas.